Herkese merhaba. Aradığın Burada kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size WhatsApp'tan arama geldiği zaman ekranda görünmemesinin sorununun çözümünü göstereceğim. İster görüntülü arama olsun, ister sesli arama. Telefon çalıyor ama ekranda hiçbir şey görünmüyor. Siz de bu durumu yaşıyorsanız göstereceğim ayarı yaparak sorunu çözebilirsiniz. Ayarlar kısmında uygulamalara giriyoruz. Telefonumuzun ayarlar kısmından uygulamaları yönet bölümüne giriyoruz. Üst tarafa WhatsApp yazıyoruz ya da kaydırarak da WhatsApp'a gelebilirsiniz. WhatsApp uygulamasına tıklıyorsunuz. Alttaki bildirimlere tıklıyorsunuz. Şurada kalıcı bildirimlere izin ver seçeneği aktif olacak. Şöyle kapalı olduğu zaman gelen görüntülü ve sesli aramalar ekranda gözükmüyor hiçbir şekilde. Bu ayarı açtığınız zaman artık WhatsApp'tan görüntülü veya sesli arama geldiğinde ekranınız kilitli de olsa, açık da olsa aramayı görebileceksiniz. İşinize yaradıysa lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.